Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back di channel YouTube Yan Blue 78, channelnya para pecinta pariwisata dan kebudayaan. Oke, hari ini mohon maaf yang sebesar-besarnya. Narasumber kita di podcast On The Road ini, beliau sebenarnya bisa bahasa Indonesia, cuman informasinya sih agak kaku katanya. Jadi beliau request gimana kalau pakai bahasa Madura. Kita kan orang Madura, Mas Yan. Oke lah, kita turuti. Kita turuti saja karena kebetulan ya, beliau yang satu ini sebenarnya gampang kemarin. Kemarin tuh sudah saya rayu-rayu. Kenapa kok nggak mau? Ternyata mau asal pakai bahasa Madura. Nah, sekarang ini nah, kita akan pakai bahasa Madura dengan beliau. Oke, sekarang kita ada di mana? Kita sedang ada di tim Karapan Sapi Prabu Sakti, berada di Kabupaten Sampang, Desa Tamberu Daya, Kecamatan Sokobânah. Seperti biasa, sebelum kita podcast On The Road, kita intro dulu. Intro. Oke, kita akan pakai bahasa Madura ya, teman-teman ya. Nanti kalau ada waktu, kita akan menerjemahkan. Namun jika tidak ada waktu, ya nikmati apa yang ada. Bagi yang tidak paham dengan apa yang sedang kami bicarakan, bolehlah tanya-tanya nanti sama teman-teman yang orang Madura minta diterjemahkan ya. Oke, kita langsung aja. Assalamualaikum, Abah. Warahmatullahi wabarakatuh. Ah, mantap. Abahnya agak gaul. Oke, Bah. Bahasa Madura apa bahasa Indonesia ka'dinto, Bah? Madhurâ bhâi. Madhurâ. Ta' patè onèng. Oh, udah, oke, oke, oke. Siap, siap, Bah. Oke. Bah, kadhi napa ka'dinto kabhârrâ è arè samangkèn ka'dinto, Bah? Alhamdulillah, sehat, sehat. Sehat, ghi? Sehat, alhamdulillah. Bah, nèka kan mungkin bânnya' ca-kanca sè terro onèng panjhennengngan pasèra. Bisa kenalaghi, Bah? Asmana ka'dinto, Bah? Asmana panjhennengngan? Dhân kaulâ Samli, Samli Tamberu Dâjâ. Samli. Kecamatan Sokobânah, Mantap. Kabupaten Sampang. Asik. Tapè sè terkenal kan, napa, manabi lapangan ka'dinto Bun Samli ka'dinto. Panjhennengngan Kalèbun, asli Kalèbun ka'dinto? Nah, bhunten. Oh, bhunten. Kèng mè' panggilanna Bun Samli nèka, Bun nèka kan Kalèbun, kepala desa. Ghi, dhimèn, dhimèn, Bun. Dhimèn. Kamera panjhennengngan ghi, Bun. Ghi, dhimèn, dhimèn. Ghi, sedhing kaulâ, Bun. Ghi. Ah, ini, Bun, mon è lapangan ka'dinto mè' èsebbhut Bun Samli ka'dinto. Anapa, Bun? Napa pernah dhâddhi Kalèbun panjhennengngan otabâ nèka julukan atau kadhi napa, Bun? Pernah, pernah dhimèn. Ah, taon saponapa ka'dinto, Bun? Sè ta' enga' kaulâ, Bun. Saking sering dhâddhi Kalèbun, ghi. Ta' enga'. Ta' enga'. Oke, Bun, mator pertanyaan, Bun. Samangkèn Prabu Sakti ghâdhuwân saponapa pasang, Bun? Sèttong nèka. Oh, sèttong, sepasang ka'dinto, Bun. Mè' sabâri' cora' cè' bânnya' ka'dinto, Bun. È lapangan dhâghâr du pasang nèka dâ' napa, Bun? Dâ' nèka carètana. Ah, nèka, dâ' napa, kadhi napa carèta ka'dinto? Anèka kaulâ sapè nèka èngobângaghi bân bos kaulâ nè. Oh. Pak Wijdan. Ketapang Dâjâ. Bun Wid ka'dinto, ghi? Sakan bânnya' sapèna. Ah, ghi, salah sèttongnga ghi nèka. Oh, salah sèttong bâdâ ka'dinto. Anèka èngobângaghi. Berarti manabi salah sèttong, berarti bâdâ salah duwâ' ka'dinto? Bânnya'. Ah, oh, bânnya' ka'dinto. Ghi, bâdâ tello pasang arè. Oh, bâdâ tello pasang. Ghi. Ah, sèttong bâdâ ka'dinto. Ghi. Sè sepasang aghi? Bâdâ Kak Yuto, Ketapang. Oh, Ketapang. Oh, Super Jos. Super, èngghi. Èngghi, Super Jos ta' èngghi. Sè sèttong pasang polè, Bun? Pasian. Oh, pasian. Ah, Bun, nèka asal muasalla carètana nèka kan neng è lowaran ka'dinto dhâbuna nèka ghâdhuwân Bun Wid, Bun Samli. Nèka dâ' napa carètana asal muasalla ka'dinto, Bun? Sapè sè anyama napa tim Prabu Sakti nè, Bun? Dâ' nèka. Nah. Pak Wijdan ka'dissa' bos kaulâ. Kebetulan kaulâ èajhâk ajhâlân. Heeh. 2019. Èngghi, 2 taon tepongkor ta' èngghi? 2 taon tepongkor. Dhâddhi ana' kaulâ nè nelpon, "Amit entar ka Kerrap ka Bhângkalan." Nah. "Amit, Pak, minggu kaulâ Kerrap ka Bhângkalan." Nèka ngoletta kerrabhân napa? Nèngo'a. Oh, ngoletta kerrabhân. Èngghi, èngghi, èngghi. Dhâddhi pas Lè' Wid nèka lebur Kerrap, Kak. Èngghi lebur. Heeh. Mellè, wah. Ka' molè obâng kopi kaulâ. Heeh. Ghân kaulâ sè majârâ. La nyarè sapè. Oh, udah, udah. Arè kaulâ sapè. Èngghi, Pak, èobângi. Anèka. Ah, èngghi, èngghi, èngghi. Dhimèn 2019. Oh, awalla 2019 ka'dinto sè ngobângè pertama. Èngghi. Èngghi. Kerrap è Bhângkalan. Ghi' la colla, ngocor kala, ngocor kala. Sakèng bur-lèburân ka'dinto mungkin, ta' èngghi? Èngghi. Dhâddhi, ampon la èobângè. Bur-lèburân nèka. Coman sampè' ka mangkèn kan ta' ngako sè sapèna. Amarghâ sapè nèka polana ta' santa', ta' tandhes kassa'. Dhâddhi mon bâdâ atanya, bânnè sapè ghulâ, sapèna Ka' Samli, wah. Oh, ka'dinto. Yâ, nèka bi' Bos Prabu Sakti nèka. Asline ka'dinto sè mendanai, sè abhândhâ jhâ' mon ghina. Bun Wid ka'dinto ghi, kèng panjhennengngan èpasra'aghi bhâdhi ngarabât. Sanapa taon pon ngarabât, mon 2019 ta' èngghi, pon la langkong sanapa, 2 taon, 2 taonan ta' èngghi. Lho, mè' ta' santa' nèka, èstona cora' santa' aslin sapè nèka. Kèng mungkin bâdâ napa? Bâdâ penyebab napa, anu, menurut panjhennengngan? Èngghi selerana maksudnya ta' dhâ-padhâna. Ghi mon mongghu ka selera ghulâ nèka la santa'. Santa' sè mennang nè. Èngghi. Èngghi, karo selerana bos ghulâ nèka tèngghi. Oh. Harus merdung malolo. Ka' mon nemmo sapè merdung malolo. Yâ, kan nèka juara dua, tello' malolo. Malarat merdung. Nah, merdung sakalèyan karo kawèdanan Ketapang. Kawèdanan ka'dinto. Èngghi. Nah, adhâbu masalah prestasi nèka sapè è bingkèng panjhennengngan nèka sanapa kalè pon prestasi, walaupun lo' juara sèttong ka'dinto. Nèka sanapa kalè neng ka'dimma dan sanapa kalè? Saèngan ghulâ èngghi. Èngghi, sè èmoto panjhennengngan. Saèngan ghulâ berapa kali, Cong? Lèma kalè, yâ, nèka. Lèma kalè, ta' èngghi. Dhâri, anu, Tangghâ'ân. Tangghâ'ân. Èngghi. Èngghi. Sè resmi, sè resmi. Èngghi. Kabidhânan, ta' èngghi? Kabidhânan. Kabidhânan. Sè kabupaten. Kabupaten, èngghi, èngghi. Selalu maso' malolo bân taon. Èngghi, tekaè neng sè maso' ennem, èngghi, ennem besar ka'dinto, èngghi, ennem rajâ ka'dinto, ghi. Èngghi. Lah, nèka, Bun. Adhâbu masalah Prabu Sakti. Nah, nyaman kan Prabu Sakti nèka berrâ' nyaman nèka. Asmana berrâ' aslinèpon. Èngghi. Kèng alhamdulillah kowat sè nyandhing ka'dinto. Nèka asal muasal dhâri napa? Napa nèka, oh, tomana pangghi mèmpè Prabu, sareng Prabu Sakti otabâ kadhi napa? Adâ' nèka, Prabu Sakti nèka nyamana usahana bos ghulâ nèka. Oh, ngghi, ngghi, ngghi. Nama PT atau UD ta' ngghi? Ngghi, ngghi, ngghi. Dhâddhi cè' rèng la sapè nèka bos ghulâ sè andi'. Dhâddhi bi' ghulâ ènyamaè Prabu Sakti. Cuman pada saat nèka bos ghulâ nè nelpon ghulâ. "Jhâ' nyamaè Prabu Sakti, Ka'." Sapèna korang tandhes. Dhusa orèng èko. Karena dhâri nyama berrâ' pon Prabu Sakti nèka. Ta' moron. Terus? Kè akhèr bi' ghulâ pagghun èpaksa nyamaè Prabu Sakti, kèra gir-gigir ghulâ pagghun Prabu Sakti dâ' nèka. Ngghi, ngghi. Padahal la juara, ta' ngghi? Ngghi. Kèng ghi' ngarep nomor sèttong. Ngghi, selera, selera. Ngghi, ngghi. Ghi sadhâjâna insyaallah, pastinya sadhâjâna pangarep kan ngarep juara sèttong dâ' ka'dinto. Juara sèttong. Namong mon juara sèttong kabbhi terus sè juara dua gitu. Ngghi. Nah, kita ghellâ' panjhennengngan acarèta dâ' ghulâ sebelum Prabu Sakti ini nyamana apa? Bâdâ Willy bareng nèka. Anu, nyamana Sang Prabu. Awalnya Sang Prabu ta' ngghi. Tahun 2019 napa? 2019, bi' bos nèka èsoro jhâ' nyamaè Prabu Sakti. Dhâddhi bi' ghulâ ènyamaè Sang Prabu. Sang Prabu awalnya. Pemilik Willy, Ka'. Heeh. Ana' ghulâ nèka. Oh, pottrana panjhennengngan. Sè bungso ta' ngghi, Willy? Ngghi. Sè bungso. Soro nyamaè Willy. Heeh. Kala malolo sapè nèka. Teppa' nyamaè Sang Prabu. Ngghi. Dhâddhi bi' ghulâ teppa' Kabupaten Sampang. Heeh. Song bi' ghulâ molaè dhâri kawèdanan ènyamaè Prabu Sakti. Prabu Sakti. Pemilik Bapak Wijdan, Ketapang Dâjâ. Wah, mennang. Wah, terro nyamaè ghânèka bi' ghulâ. Berarti judulnya neng Prabu Sakti. Bânnè Sang Prabu nèka. Cuman bos ghulâ nèka ta' ghellem. Sampè' ka mangkèn nè, bilâ nyamaè Prabu Sakti ta' ghellem. Sapèna korang tandhes. Padahal la saè, ta' ngghi. Ghi selera cuman panjhennengngan, ta' ngghi, selera, selera. Nah, nèka adhâbu masalah, anu, napaèpon, sapè sè anyama Prabu Sakti nèka ghi' bâdâ napa kadhi napa sè samangkèn ka'dinto, Bun? Ghânèka. Karè sepasang gitu. Sakti sè sèttong nèka. Oh, sè kita, sè konèngan, ta' ngghi? Sè mèra nè. Èngghi sè mèra. Matè la jâna. Oh, la, sè asli Prabu Sakti, sè aslina matè, ta' ngghi? Matè dhâddhi pentol napa matè sakè', Bun? Dhâddhi Sakè'. Oh, sakè'. Matè. Dhâddhi bi' ghulâ èghâbâlâ ka bos nèka. Sapèna sakè'. Jhâ' pas sampè' matè, Ka'. Bellè, bellè. Bâgi ka tatangghâ. Èngghi la èbellè bâgi, Ka'. Ah, berarti dhâddhi pentol nèka sapè. Sakè' kèng pas dhâddhi pentol nèka ghi. Èngghi. Ah, manabi sè kantèng sè samangkèn nèka, kantèng Prabu Sakti nèka. Anyar napa kadhi ngobâ? Anyar ngobângi. Anyar. Pon sanapa bulân, sanapa taon bâdâ ka'dinto? Sekitar 3 bulânan. Oh, ghi anyar ghi. Ghi anyar. Pola sè sejhâl bâri' ghi, sa? Ghi, ghi, bâri'. Saè, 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 saè. Nah, nè, Bun. Mèreng masalah kerrabhân burung nèka kadhi napa, Bun? Dâ' napa menurut panjhennengngan, Bun? Èngghi. Nèka ngompa'a burung, ngompa'a burung, ngompa'a burung nèka. Awalnya ghulâ kan ngobângi sapè kerrap nèka. Sapè kerrap. Cuman mangkèn bânnè dhâddhi sapè kerrap, dhâddhi sapè kandhâng. Dhâddhi sapè trènan. Ah, karena kerrap lodhik kan, no. Lodhik bisa. Lodhik bisa. Bâkto è pangarèngan Gulbung. Èngghi. Nèka mè' pas toro mon teppa' latihan, lo' toman dhing-ghândhing sareng Jetmatic. Nèka kan mon latihan lo' toman dhing-ghândhing, Prabu. Pernah dhing-ghândhing, maksudnya latihan tangkè' napa èghândhing nèka. Kan lo' toman, Bun. Ah, nèka pas dhâk-dhâk è Gulbung, lapangan Mitra Cendana ka'dinto, mè' tao-tao muncul Prabu sareng Jetmatic nè, kadhi napa carètana nèka? Oh, dâ' nèka. Jetmatic ka'dissa' bân bos ghulâ nèka kan sèttong keluarga. Ah, èngghi, sareng Bun Wit, èngghi. Dhâddhi, kassa' ngerrapa. Ghulâ ta' ngerrapa. Langsung bi' ghulâ, torè bi' ghulâ nèka kala' jân gobi ghulâ. Dhâddhi terro padâ ngerrapa ghulâ. Sè lo' ngerrapa napa sèra? Ghulâ. Oh, panjhennengngan. Èngghi. Sè kassa' ngerrapa Jetmatic. Ah, Pak Kiki. Èngghi. Bun Wit terro ngerrapa ka'dinto? Enten. Oh, bhunten. Oh. Dhâddhi ghulâ malè entar ka lapangan, èbâgi sapè nèka. Èghândhing bi' sè celleng apa sè potè, Bun? Sè potè. Oh, sè cètak ini ghi? Peneket, napa? Peneket. Peneket, èngghi. Èghândhingngaghi bi' pasèra bâri'? Ronggo. Bi' Ronggo. Nèka maso', Bun? Gagal. Gagal neng Gagal setengah. Jarak, anu, ghi, pa' kalè. Neng perempat final, ghi. Selor. Oh, èpakala Selor. Ngghi, ngghi, ngghi. Nah, menurut panjhennengngan, ghi sè cocok sapè nèka, èghândhing bi' nèka? Bi' kissa. Bi' sè Ronggo. Menurut panjhennengngan, Prabu sè dâi potè sareng Ronggo nèka, menurut panjhennengngan, cocok? Menurut ghulâ ngghi cocok. Karena tello kalè mennang, sakalèyan kala. Tello kalè mennang, sakalèyan kala. Oh, ngghi, ngghi. Lah, cocok, nih. Lah, cocok. Mennang tello, ya, kala. Ngghi, ngghi, ngghi. Bânnè kala du kalèn ta, ngghi. Kala menang, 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 Pak. Pa' kalè kala. Perempat final lagi ka apa? Cocok, nih. Cuma kena ta' andi' rezeki, deh, nih. Ngghi, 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 ngghi. Masalah perabatan, Bun. Nèka rata-rata perabot panjhennengngan bâdâ sè dâri Podâ napa murni dâri Ketapang ka'dinto, Bun? Sampang ka'dinto? Perabot ghulâ dâri perabot asli lho, Bun. Jhâbâ. Oh, dâri Jhâbâ. Ngghi. Perabot neng ka'dinto nèka. Ngghi. Jhâbâ ka'dinto, Bun? Sidoarjo napa? Oh, Mojokerto. Oh, Bapak ghellâ' ka'dissa'. Ngghi, Mojokerto, Segundul. Ngghi, nèka kan rèng Jhâbâ. Ngghi. Saporana ghi mon perabot dâri Probolinggo, ghi bâdâ kennengngan karapan sapè. Ngghi. Lumajang ghi bâdâ karapan sapè. Lha nèka nè Mojokerto, ghi buru mèreng ghulâ. Nè mah bisa carètana. Ngghi. Perabot sapè, mon sapè saporana, Bun, ghi. Ngghi. Mon perabot sapè sabâ, ghi maso' akal. Nèka kan sapè kerrap nèka, sapè khusus. Lha ma' bisa, Bun. Dâri Jhâbâ, sè anyama Mojokerto, sè anyama napa? Sè dâri Mojokerto, Mojokerto. Dhâddhi perabot neng Prabu. Nah, berarti ini perabot utama, Bun. Ngghi, ngghi. Nah, ini carètana dâ' napa, Bun? Nah, saka'dinto. Awal dân ghulâ lebur 2019. Dân ghulâ nèka nol dalam pengetahuan sapè. Masalah sapè kerrap. Masalah sapè kerrap, nol. Oke, oke. Dhâddhi ghulâ padâ ngala' sè nol. Oh. Ora, ora, tapi padâ ngala' sè nol. Nèka ta' onèng, ta' onèng arabât. Karo nyana orèng èjhâmo, nèka padâ èjhâmo. Saporana ghi. Ngghi, ngghi. Bhughâng atau bhughâng nèka carètana. Ngghi, bhughâng atau bhughâng. Ngghi, bhughâng atau bhughâng. Nah, tapi mangkèn nèka hasilnya lu bagus lho, Bun. Ngghi. Padahal nol apa ghi nol nèka. Ngghi. Ah, nèka dâ' napa carètana, Bun? Ngèdhing la, neng lapangan kassa'. Tang ngèdhingngaghi, bherri' napa, bherri' jhâi, bherri' napa. Oh, nèka ajhâr, ajhâr anu napa, lapangan lagi langsung ngepraktekake dâ' ka'dinto. Lah, apa mungkin sareng sèra Sapa asmana sè parabât ka'dinto, Bun? Muin, Muin. Oh, Pak Muin. Nèka pas apangghi parabât dâri Jhâbâ dâ' napa, Bun? Sè nyama Pak Muin ka'dinto. Ah, ghulâ nè andi' kanca. Rèng Podè, nyamana Marsugi. Ah, ngghi, ngghi, ngghi. Ca'èpon Marsugi bâdâ parabât è Jhâbâ. Kèng ta' onèng arabât sapè kerrap, karo cakang. Oh, ta' napa mon mononjol neng cakang nèka. Sè pentèng cakang dhimèn, ngghi. Cakang. Kèra bâdâ napa polè, ta' pentèng pakanè pandi' can ghulâ. Kèmpon, sè padâ ta' onèng, mon ghulâ lè soro toron, toron. Ngghi. Ngghi la arabât. Lè, pas èpassra'aghi sapè kerrap sareng panjhennengngan lo' takerjhât sè Pak Muin nèka. Èngghi cè' rèng ghulâ pengalaman kerrap nol. Pak Muin pun nol. Nol. Èngghi èpakan siang malem, Pak. Enten, èpakan siang malem. Kor la jâgâ èpakan, kor la jâgâ èpakan. Pon sabun okoran, ta' ngghi? Ngghi, sabun okoran. Akhèrra ghulâ segghut amaèn ka Jetniti. Oh, sambi aghuru dâri ngghi. Sambi aghuru, nah. Segghut amaèn dâ' Isa, bilâ pagi, èberri' sendiri. Èpakalowar. Ghilâ nèndhâ nèro, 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 nèro. Èngghi. Akhèrra mangkèn Pak Muin Èngghi. pas bisa pon. 2 taon lagi berarti lagi. Kan omor Prabu Sakti kan itu kan 2 taon. 2 taon, èngghi. Berarti awal muasal Pak Muin bâdâ ka'dinto, ghilâ 2 taon saomor Prabu Sakti ka'dinto ghi. Èngghi. Ah, alhamdulillah. Selamat. Tèkèn nol, apa ghi nol padâ terro ajhâr ka'dinto ta' ngghi? Èngghi. Akhirnya pas bisa semangkèn. Bisa. Wah, ini, napa baru kali ini, teman-teman. Loh, kok bahasa Indonesia? Tadi mintanya apa, pakai bahasa Madura. Bahasa Indonesia nggak apa-apa. Nèka baru pertama berarti kaulâ mèreng jhâ' bâdâ parabât dâri Jhâbâ sè latar belakang ka'dinto bânnè dâri Probolinggo, Lumajang. Manabi kèsa kan wajar, bânnya', Pak Bun. Oke, oke. Nèka dâri Jhâbâ Mojokerto. Mojokerto. Jadi, mangkatèpon nol. Nol. Nol puthul ka'dinto ghi, Bun, ghi. Ghulâ nol pun. Nol ghi, ya. Padâ nol nèka ghi. Padâ bi' ghellâ' ca'èpon saporana, Bun. Bugeng to bugeng ka'dinto. Iya, bugeng to bugeng. Ta' mangkèn pas pènter nèka, Bun. Ta' onèng pènter napa nèka, Bun. Ghi ka'dinto, Bun. Bâktonèpon podcast è arè samangkèn mator kalangkong bânnya' sè lowangngaghi bâkto bhâdhi tebbhâdhân kaulâ. Oke. Bhâdhi ngajhâk Bun, kaloppaè dhân kaulâ, Bun. Samli. Bun Samli, è arè samangkèn mator kalangkong bânnya'. Ini teman-teman, terus terang ini agak sulit, penyebabnya saya nggak tahu dan baru tahu kemarin bâkto arè napa? Trènan ka'dinto, Bun. Minggu. Teppa' arè Minggu tadi baru, oh, ternyata Bun Samli ini karo poron polana bahasa Indonesia. Oke. Karena kaulâ cè' terrona. Jadi Bun Samli dengan syarat pakai bahasa Madura, siap, Bun, bahasa Madura. Pon tekajhât mangkèn sekaligus ghâdhân kaulâ silaturahmi lo' toman dâpa' dâ' ka'dinto kaulâ, Bun. Oke, alhamdulillah. Nah, ka'dinto pon dâpa' dhân kaulâ mator kalangkong ètarèma èberri' bâkto sareng panjhennengngan. Moga-moga Prabu Sakti bingkèng arè mangkèn bisa meraih prestasi bân arebbhân Bun Wit sè cè' terrona juara sèttong. Amin. Bân sapèna moga-moga tandhessa lebih daripada seri bâri'. Moga tekajhât lagi, Bun, ghi. Oke, oke. Juara sèttong. Ghi pon dâ' ka'dinto pamator, mator kalangkong sè ampon ngolatè tayangan bhâdhân kaulâ podcast sareng Bun Samli è arè samangkèn è kandhângnga Prabu Sakti ka'dinto. Kèng sekedar maèmot dâ' panjhennengngan, manabi panjhennengngan nganggep channel nèka channel sè amanfaat, channel sè adidik, bân jhughân menghibur, jhâ' kaloppaèn mècè' tombol sè jempolla ka attas. Ghi, jhâ' ka bâbâ, sè ka attas. Marè dâ' nèka, um tu um, share, um tu um, lastarè um tu um, pas pècè' tombol subscribe nèka. Subscribe. Subscribe nèka, Bun. Ah, è sabellunna subscribe nèka. Bah, mangkon subscribe. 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 Sabellunna tombol subscribe ka'dinto bâdâ bel lonceng ca'èpon. Tapè mon èpon rèng burnè lonceng nèka jhâm. Nah, lonceng ca'èpon rèng burnè, bel lah. Ah, bel nè pècè'. Ma'lè panjhennengngan sadhâjâ lo' cècèr dâlem berita-berita sè inovatif, edukatif, bân sè menghibur è channel YouTube Yan Bulu 78. Ghân ka'dinto pamator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo dadah, yo bye bye. Salam.